Zambi watanga dikanda dia onso. Ndiwo mpana mwana kapokala. Mwa onso kumwitisha kakujieta. Pakwezi kuikala nichi momo wa chikupu. Zambi kamutuma mwana mulongo kuifishi nichi angu. Pakwezi mulongo kuipandisha. Lelu no antu avude kat kumulondu liesi. Ni sangu jivudi jiwambi jilegende di sambishi de kuikepishi kwa ritira u Kristu. Pakwezi rusangu rulongwila rudiokili kam murisangu ruwambi rafundai Luka. Mwan Teofil, nifundi risara chom ni chom kulongul mutapu yom Yesu tang pakachipeku. Chakweli wiji kuwini yakin wa malejan meku. Pachisu padao, Kaisar ni Herod ant angandi ya Yudea. Zambo mutuma mwangel Gabriel muulu wa Nazareth, mu Galilaya kwa changadi wa kadikal kumujik ikunji ndi Maria. Kangal kovo Maria, nzambo kwana kenkali. Ukuimishi ni kuval mwana. Akezi kampila nchi Yesu. Ovi kutlisha kani, kinishi ikunji. Mwi kutumbila ukezi kakushirikini. Chawi mwana ukezi kamtazu kanchi mwana nzambo. Ni wantu wendu ukeza kuikalindi Sudeni. Mari wayang ni kumutal Elizabeth mwana makwen. Mweni kuimishi kwa chila imodi ndi. Elizabeth, Maria, mwana makwa Maria. Eyu yukina paka chipambanda wonha. Ni mwana usendi na uyukina. Pinate shanka mkulangu ishkweyi. Mwana udamu ivu mwamu winyike shang ni musangarana kashi. Muchimu wamu kat kumshimanchina weshi. Ni momu wamu kat kumsanger nzambu mpandishi wamu. Chakin kama watu awonsha kezi kange lanchu yukila. Ishkan en anch a Nazareth anch mwant mujim Kaisar Auguste wabutshin maz malejenai kuchind anch awonsha mwingandi ya Galilea ni ya Yudea awonsha findin kuya kufundish muntu ni muntu muulu wende wachivadi. Ni Mari waya ku Bethlehem mwingandi ya Yudea pamwe ni Yosef ikunji wa mutonda mulongo kumfundishi. Pakwezi kwadi ngapndondo kuchikumbu cha enyu anda mamuditang ya ng'ombe. Kumutambu wa ngandini ya kwadi ngatufunga adi nkulamang amikoko awuchu ukashimu kumwangeli wanzamu wa imekena ni uyajwa chinaweji wa imunkina. Ilel muulu wa David mwavadi kankal mupandishi wenu ndi Kristo. Akufung ayaswa kumutali mwana muditang ya ng'ombe. Ading anchu asatu kupalangesh rusan ruamp ramupandishi wa Vatican kudimbandu wakati kuijik ikunji. Chipasu tarubing, chicha kumbabesh mwana chashika. Marini Yosefa mtwala mwana ku Yerusalemu. Mulongo kumshikishi kuchinaweji. Muchikumbu cha nzambu. Kwadi muntu mwe muwambu, ni mwini yakini, ndi Simeon. Mwiku wa nzambo mule janganji kurutu kwa kufanga ukezi kamumani mupandishi. Katatu nsale jana, liki mwilombu weji kufa muchisamu mudi wa shila. Mulomesi mama mmankali mupandishi. Mwana wino udokila kudi ei. Nzambe akuyukishi. Shawani shakusaliyom yawonsho mudi mwadi nchijili cha Nzambe achirika ku Nazareth. Mwana pawani shai mivdi kumniyadi awuye mutwala ku Yerusalemu mulongo musambu wa Pasaka. Yosef ni Mari achirika kijika panchi Yesu wa shalankali. Amusuru banakashi achirika ni amutana muchikumbu cha Nzambe ku Yerusalemu pakachipa amakurumbu. Ovu mwani kuipwila yipulu mwamu udokili ku Nazareth twadi nikutonga ntwachirika pomwe mulikishinanyi. Anthu awonsho adi nikumshimua kumanangu. Mwana mulongo wako salamwa watwaka mshana kashini tatu kwe. Mulongo wako ankimbanganya kiwijanya ankinifandini kutali milongo ya tatu kwamu. Yesu wachirika nawo wari kukuli nikukasikana mu manangu nidila udya Nzambe ni anthu dyadinene. Mumuvu wa 15 ya kuikeli kwa mwantu mujimu Tiberi. Ponsi Pilato wadingi yikeli wa ngandi ya Yudeya, ni Herod mwini kutakeli wa Galilaya. Anas nend Kaifas adingi in kupesha jimu. Disu dia Nzambe dia shika mwimpai kudi Yohana. Ndiwa shutani kurumburili di babatishi dia kukarumuka mulongo wa dilikishini dia yitili. Jinan yitili, akubabatishani, ni Nzambe kukwana kenani. Mud mafunda mumukand wa profete Isai anch. Diz di mwing do vakan mwimpai. Wapishan njili yansaleje. Rije kan salal mikombil yen. Jiwengil jawonsh akez kashishidin. Mikand yawonsh akez kayalalesh. Jinjil jipengamina akez kashitentamish. Jamabuk akez kashishidil. Antwawonsh akez kaman dip pandish yanzam. Of tukusalin chik. Utuleja. En chisak cha anak. Tusalangik. Tusalangik. Tuleja. Yikan tukusala. Mutmawonsh kwete yad. Yijal. Amwinkish mukwao. Wakad kam. Ni ukwetan yakudian. Angan ikwetai. Muleji. Inge twin kulambui shitad. Yomik tukusala. Kangal kulambuish kupanda kan tijil. In et amasala chiuli kuletna. Kangal kwambukan yom ya yen kukash. Ap kumfunda mund kwa makash. Sanran chinkush nich difut yen. Utuleja. Yey. Masia. Am nikubaba tishinan nichmem. Pakwezi kwezil muntu mwindika kushut am. Nikupisha kushuburil moja isapati yen. Ndi ukwezi kakubatishan ni mwikutumbila nikasha. Ukwezi kwa uril mbut ni ipapal. Ni ukwezi kakumangeji mbut jawonj ukasikke. Ni mwikutumbila wa mushiriki na Yesu mumutapu wa yeme. Ni difu jadiokala mwiuri anchi. E yeyi mwana mukatishi wami ukati kunsangarishi. Pasambisha Yesu mudimu wende wadi mpishe ni mivi 30. Wizula sense nichi mwiku tumbila chawi mwiku wa mutwala mwimpai Satani wa moza mumachi 20 kadi apchom chadi wovanzala. Satani wa muleji anchi. Anchi wud mwana nzambi. Elbidi ya led anchi. Karupu mukati. Afufundini. Muntu kwa kutuisha kuikalmuamu kwa mukati kushu. Pakwezi kwa divi nzambi. Satani wa mukwala pandon piur. Wa muleja mant maonsh mapamangano. Amni kukuinkishe ukashwa aonsh ni mapit mamangano mena. Yom ya onsh mena nge idinya. Nukutrish kuipan mudibni sotna. Ngifu kuilang kuinka. Afundina anchi, mwifu kuila chinzamba. Nindi umwi ukeza kusadini. Satani wa mutwala kandi pamusongo wa chikumu cha nzambi ku Yerusalemu. Chadi wa muleja kandi. Anchi udi mwana nzambi, itumba panshi. Mulonga afundini, nzambi kezika ileja ngelendo kukulama. Afundini kandi, awiya kezika kusende chakwelikanga liwipo akala. Afundini. Ukezika mozi pichina weji nzambi weyi. Chawu Yesu waya ku Nazareth ulo chivadi kuenda. Walang. Walang. Dichi kuda kulembili, wandama muchikumbu cha nzambi, mudi mwadinga chabu chene. Amuita kutamu kandu mwingi wa mprofeti Isai. Mwiko nzambu ni yamu. Wantonda kalimulongo kuleja nrusanru wambu kudakujenji. Wantuma kuileja ankwal rusara kuikol amputa mes kuman. Ni kuikol azengodilao. Kuleja nkand kwa antu aons move warana kendra nzambu. Ulondina wa. Lelu no, div dine dakin, chakin kam. Dizu da me kankan? Chinka masendu kutuisha kusala. Of chukuishi kumutapo. Ukezi kan lejan kan tishimwechi. Mwing'anga iyo kabila mwine ni kulonda kanda anchi sal kanda muulu weyi wachivadika yawasala kanda ku Kapernaum chakini kam na kulejanya kuikini muprofetu kezi kaka una wakol kwao. Mumazimina am Yesu wamekana mudi masiyi muntu tumina mulongo kupandisha antwene ayuta mwitijaka au yakimba kumutwala pa musongo wa mukangu akwezi wa yiyepa ni waiya kwenu. Waiya muulu wa Kapernaum u Galili. Kuikel kwa ini Rome kwa isangare yishangap kwao anfu awon shari ni kuchingel mwini kuikole. Chisam kudei. Niya imuleshi. Simon kuinsenda kwa? Chiwam. Hey, chirik. Tuleja. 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 Yes, tuleja. Dichi kudimwi antu ad aya kulembili kuchikum chanzamba. Umwi mufarisi mukwa umwi kulambushi itati. Mufarisi wimana walembili. Oh nzamba nakushikitisha. Amkinida pumude antu kwao. Ij ayin inutanje nakushikitisha. Mulonida pumude mwini kulambushi itati. Nikati kujilanya kudia tupam chwad parubini. Nikati kukuingisha chadikum cha mapiti mama. Pakwezi mwini kulambushi itati wimana kunsu. Niwe kanganya kuzambulumesa. Warukuibul pantul anche. Zamb, ngovilap a mwini itilri. Chakin kam na kulejanya anche. Mwini kulambu shitadi. Wayinga niche kuruchu kwa nzamb. Ukukimba kuichuchuish akezi kamushirishi. Ukuishirisha akezi kamuchuchuish. Chwal watu wei mumema kurikina. Jibulanymanti ukwata nyanshi. O muleji, twasura bana kasuchu wawons. Kitokatanga pcho. Anchi walong. Nikujubul man. Jacob, Yohan. Jacob, Yohan, Bakalan mau. Kuitil mutap kuet midum nakash. Kopakan. Kopakan. Shejan kulemp nsalejan. Ned mukaitil. Kangal wovuo. Mlokezi kuikali mwini kula watu. Tangany machu. Ni ezany kundaham. Teshany ni mo mwenu keskapant. Mushurabanyi mwanti. Pachidayu kat kumekana. Mutazukanyi. Pachidai pishwimbi. Muntu muyimbi. Alikinjiliend itongjoki yendi yimbi. Achiri kwa mwanti. Kesi mwana kene. Kesi kuikali ni musangari. Nichi samu chakini. Mukatkwez ndi dalang. Yes. Mupandisha kuchanga dingwa mkapokali. Omwan kovilari ukimbini kufa ukwet mifdikum niyad nilem ezishwa muleji. Mwane mban wafankali. Yes. Kangal kumsidosh muleji. Kangal kovuom. Ikal niriti mwane yukupanda. Kangal kudil. Kafila pubwat ulel. Mwan. Blank. Mwinkanye kuda. Pokozikana kulondio minei. Kuri muntu apumwi. Bakwafita Yesu omumana mwini kulambwisha itali umwe. Biji ndiende Levi. Wade ushichi mwindondi ya kulambwisha itali yenu. Ilonjula. Chadi Yesu wakandama kumukanju mulongo wa kulembili. Wasuta uchi kwa wonsu mumalembili. Chikwacha waitazuka inkwi legend watonda paka chipavu 10 adi au ya kwimbaji. Simon wapilai Peter. Ni mwana makwenda Andere. Yakobo. Ni Yohana. Philip. Ni Barthélemy. Ni Mateo. Ni Thomas. Ni Jacob mwana wa Alfa. Ni Simon utazgunau anti Zelot. Ni Judas mwana wa Yakobo. Ni Judas Iskariot mwen kumchungili. Oyukanyi kwene na chuzwenji. Mulongo wantu wa Nzambi udwenene. Oyukanyi nzali ukezi kwikutanya. Oyukanyi kwenu udidilanya ukezi kasipanya. Ayuka kukisawo, kujibula, kusala, nikuyimesholmar mulongo wa mwana muntu. Sangaranyi. Janganyi majima musangara. Mulongo difuti diwamba dikuchinga dinai mwiura. Mwawi angaka mwaisala wa prophet atakela. 17, 17, 18, 19, 20 yawini kweta. Mutapuki yawi kweta. Rind kudenu kwetanya mapiti. Mulongo wa sangeranyi kali. Kakatila kuikali mpichi uzarikini. Rin kuden anchu kat kusipanyi katati. Mulongo kesi kateka ntande nikudi. Rin kuden ancha kat kukushimananyi. Mulongo mwawi anga ka mwisalau a prophet. Pakwezi nakulejanyi. Katanya kan kunnen. Salanyi wambu kudiin kukukisanyi. Yukishanyi akata kukushinganyi. Ilembilanyi akata kukusalanyi. Anchi muntu akubulu muditam. Mulika akubulukani muditam dikwa. Anchi muntu akwambuka bwiku wei. Mulika atambulukani chikuchei. Mwinkisha muntu mwawonso ukukwita chomo. Anchi muntu akwambuka chomo chei. Kangalo muleshi kukuchirishini. Sali yei kudakwen yukatinangacha kusadina. Ancho ikatanchin akukatilanya. Ukutambula nchikitiyukish. Apa kaitil akatin ancho ikatina. Ancho wasalanyi kuwapi ching kwa yin kukusalanyi kuwapi. Ukutwisha nchik kutambulchiyukish. Apa kaitil akat kusalmuam. Mutapukwa twishangu mkwata. Mutapukwa mulondi shangai. Chiwampa. Bwat. Katanya kankuinen. Wisadila yiwa. Pana kwa kad kuchinge kuchom. Akez ka queen kandi futijim. Mulon ukez ki kalanya ananzambu panda kena piur. Nindi urmuwa kwa onf. Ikalanya murtat kwene mwinri. Utupandisha Yesu. Kangal wairumburishanya kwen. Kangal kufish. Lien kakufishanya. Ili kishinanyi. Akezi kakulikishinanyi. Yesu tuleja Angel. Pananyi. Lien akezi kakwinkanyi. Ukezi katambulanyi kulonju nikupanu kwen. Ovo puta mesi kutish kumutakele puta mesi. Bwat akuwil awons armumwinku. Mulo wako mena disuk mudisi da mukwen. Pakwezi mutondo uda muwe ibwat. Takele kwendu kwetu mwana. Tukwet kushir kwei mulesh. Wayuku kwendu mbandu wakuvala nikukwamwish ei. Ayuku anchu akata kutesh div danzam. Nikudisadili. Nikimbi nikumwishi kumuntu ino. Utongina anchu kutushi kuikale. Mpandishi. Ni mukurumpu wa Farisee Simon. Wamutazuka Yesu mulongo wa kudia. Ni Yesu waya kol kwen washakata nikudya nene. Twaya nyanene utulikanye wintesh nanye twaya ana ikada kuzwa. Nisha. Muntu ino wa wadi mu prophet. Ingo muishika mbando mkwatango. Ingo ishika momu wendwa itili. Simon, niji mbandu wino udinani. Chawi teshna wa. Rusara muntu waisonjika antu adu dibasa. Wasak wasondama itoti tano. Wakad 50. Kwikil apu mwi wachwisha kumuchirishini. Chawindi welikshina awo. Ndiyo welikshina chikali chijim. Wakulukana wangu. Ovumen bando. Nandama muchikumchei. Kiwanyinkanga mem makowishi jatini yam. Pakwezi ndi wowisha jatini yam ni masoshi. Nikwikushumon nishukujende. Ei wambu ikatapa na shikanga. Pakwezi ndi kazi yanga pe nikwingowishi jatini. Kalikanga kwinsusu ijatini yam. Kiwanzizilanga pamani pamutu. Pakwezi ndi wanzizilanga malashi kuijatini yam. Nakuleji kamu anchi itili yendi vud ailikishini kal. Chawichile jena rukati. Walikishina wikempu kumeke shurukati rukempu. Yitiliei ayana kenkal. Riti rei rakupandishkal yani chisambo. Yesu warumburila rusanru wampra wantu wanzamu. Inkulejen dikumni adi amutwala pamwingi ni amband amwingi okai ni adofshai ailembili. Mari watazukanga anchi Madalena. Lijana mbandu akuza kalamu wa chikumbu cha Herod ni Suzana. Herod yikeli wa Galilaya chifu cha in Rome. Wamukasa Yohani mwini kubabatishi murukani. Mulongo wamukanda piuri pa kumwata. Mbandu mwana makweni. Chawi kashika muchisi cha nayin. Ada kuchwal chital cha mufu kujinzai. Wadi muani kapoka lomwadi ya mufu. Yesu pa manai ova ushon. Ndi wakwata mushete. Ni walonda mwana sand lank. Chad mufu walanka. Ni Yesu amupana kudi makwende. Mwipulanyi. Londa. Yeyu walonda anchi ukezi kezi. Apa, tukuchingeli muntu mkwao. Muleji. Muleji. Yohana Mbabatishi uchuchumina. Oveyi chwada chuchinyedila kweze. Apu chukuchinyeli muntu mukwao. Mulejan ya umananganya ni kovu. Amputa mesa katkumani. Ailima katkwende. Wayukwende muntu ukwetariti mudam. Nikimbin kuman. Kanda mpamakisho. Kwa women. Ah, mwawina mumanikali Yesu. Dichi kudimwi, muntu mwi waya ni kukusumbuta. Padinga ni kukus, jumwi jawila mwijil, antu ajijata. Chada kujil, ajida bui. Jimbu tjikwao, jawila pamayal. Pija sapukan, jawma mulondiv, kidia kwetinga pa chitalosh. Mbuti jikwao, jawila mumi. Mi, yakula pamwini mbuta. Chada mbuti jafa. Mbutu jikwao jawila mudivu diwamba. Chadi jakula ni jasonga mabuja. Chitot, chitot. Muleji, ovu mulongo wa kulondina muishi mukuru kwa antu. Ukwetandi lauda kuiji kujinju wa wantu wa nzambu. Antu kwao chinyishimu awika kutwisha pukovu apu kumana. Tesha nkurumburi kwa chishimu echi. Mbut, dijwe de anzambi. Mbut, jawila kunsu kwa njili, jide ancha kata kuteshi. Pakwezi satanu kati kwezi kudioshi, diz mumichimi yao, mulongo alika kuitizi kupanda. Mbut jawila pamayala, ancha kata kutambul div danzambi ni musangara. Pakwezi kakweta pmishi, tisu itiji. Pakwezi ancha marmashik, akati kuliki yao. Mbutu jawila mumi, antu akata kuteshi divu danzamba. Pakwezi mapiti, ni misangari ya mangani, ikate kuikangeshi. Mabuji mao makata kushwa. Mbutu jawila pa divu diwamba. Antu akata kuteshi divu danzamba, ni muchimu wamba, ni wakuzili. Kuipani kuinoka kukezi kaleti mabuji. Ovlampa kata kumuyemisi mulon okumubwike. Apu kutek mushima ulala. Bwat akata kumutek piur. Mulon akwandama muchikumbu amanna wa. Jingamina ikezi kamekan patok. Ujinju waonsu akezi kaujingunini. Nikuumekesi patok. Chawite sankam na wa. Ukweta akezi kamwinkam. Pakwezi muntu wakati akezi kamwambuku ikempi yawonsu ikwetai. Muleji. Makwe ni anche iminyi pol. Asotil kukuman. Makwe amni ancham. Au yanchu akata kutesh divu danzambi. Niku disadini. Kilichi kudimwe Yesu wakanda mamuwati ni nkuilejen. Ni wa ilejen anchi. Yanyu shadu wa diji. Hadi nga muwati. Yesu walala. Tirene rikuir. Au kadiji ashika kand muingandi ya Gersen kumutambwa Galilaya. Yes. Kama mwana zambu da mweuri. Chomik ni amam. Ni lembe. Kangalo meshmar. Dishi nei nan. Muril. Chagui lembil. Pikil. Wachushi muruengil. Chulika twandam. Muchivanej. Ja ibon. Çirkan! İman! İman! Ailembil adiokala mumuntu. Çirkan! Andama mu aibon. Dokal pinap chiyombok. Dokal kangal kutsidosh. Dokal. Dokal shapinap. Dokal shapinap. Am nukukulonjul kwawo. Nlika nukulonjul. Chiri kol kwen. Lejene yomi ya sala kanzam. Yesu ni nkuilejend ashemunika nikuya ku Betsaida. Anku chamuma nawo amulonjula chikwazweka urel pitu wa mulejang Yesu. Chikwazweka urel pitu wa muleja Yesu. Muleja ileja antu apalangan mumal mapiswim chakwel akimba yakuda ni yakulangal muno mwimpai. Yinkanya yinen yakuda. Tukwet kushmika titan. Ni ansh ad. Yukwe yei mwanti. Uyike dina manganti. Ei ukata kudosh dibot kudiv. Shimok. Angedina anchi nani? Amuing anchi ye Yowan Mubabatish, antu akwa wanchi ye Elisha. Chad akwa wanchi ye umwing wa aru apakur, wavumbuka wikal mom. Ingena. Nid nan kudanya en. Ud masi muru wanzam. Kangal kuleja muntu. Mwana muntu kumani mara ni akumulike. Akezi kamujipe. Kusutu kwa machi kumasatu ukuvumbuka ni kuikalika andmo. How clearly the sky reveals God's glory. Each day announces it to the following day. Each night repeats it to the next. Nanu kuilonjula pakati penu. Nikezika kulonjula mwana. Chad pakwezi lik niya nikakan ana makwam. Muntu ancho sambisha kudimu watali kuinyima ndikafaindi na pwantu wanzama. Mwa wonso soti na kuilonjula idi ula mwinende. Asendi ikurusi dende chikupu chad anlonjula. Ukusota kupandisha momu wende ukezi kafa. Pakwezi ukufa pakuingambati ukezi kuipandisha. Yomeki kumkwasha muntu kuikalima piti pakwezi kushadisha momu wende. Antu muntu wangovusanyi apa mazumama. Ni endi mwana muntu ukezi kamovusanyi pakezi kwezai muyaji wende. Ni muyaji watatu ni angela tumbila. Nakulejanyi. Antu amwi pakati peni kakufa bichinkam amani wantu wanzamu. From its Yesu wasenda Yohana, Yakobo ni Pita, aya pa mukanju mulongo kulembili. Padingani kulembili chifu chencha karumuka. Ni mafsuni mendi matoka to. Ukashimu kukati kulondi ni Moses nende Elijah ading ni chuyaji wa mwiwuru. Ukezi kasalkam murso transa. Ukezi kafan ku Yerusalem. Chifu Moses ni Elijah pamushau Yesu Pita wamuleja Yesu anchi. Muleje. Chiwapil kushakam kunoko. Tuchunga tufumbufumbu tusatu. Kamwe nkeyei. Pali ngani kulondi diji deza dayibuika murelu wengu. Chadin kuileji overwarm. Chadizu danzambe diovukana mudiji anchi. Wino udi mwana mukatishi wami. Muleji, nilem mutalap nsandu wami mkwasani udi mwana mkapoka naitakangi nkileje ikopa kisilembili uda mumwana katishanga hapo kwao. Nanto yimpa kadriti. Of machuku minji ni kukula manya kwenu mwamu. Let mwana ikunoko. Jesus. Jesus. Akwethu, amokele. Yombe kushimoka, talanyi mpatiyeni. Chileja kulembili mudi Yohane moileja in kuilejenda. Lembilanyi mwamu. Tatu kweshu dia muiura. Diji ndiye alitumbish. Wantu weiweza. Rusote rei risadik panch ni pamangand ni muiura. Kuinkisharia kuda yetu ya pichuku ni pichuku. Likishini tili yetu mudukata kuilikishini in kutusal na yin. Kangal witi ya choza. Utudo shaku yin. Itanyi akukwingishanyi. Surabanyi kutananyi. Kokalanyi akezi kakwazurilanyi. Mulongo ukuita ukutambula. Mwini kusurab ni yen ukutana. Ni kokal akatukuyazurilis. Muntu anti ulitatuku uchusiku mwingishi mwanende nak anti mwana mwiti inshi. Ap kanvand anti witi dia. Anchenu dianya ayin ukat kupana yomi wam kudanen. Cha witatu kwen udia mwiuru ukeskapani mwikutumbila kudu awonsu. Nakulejanyi kangalwi yakamishanyi munowa yakudia ni yakujala. Kangal wiyakamishanyi mulongo wa momu wenu. Momu kwetu sei kupanda kanamu yakudia ni ijala. Tala nyankwaji. Kakunanga pumbuti ap kwa ngul. Pakwezi nzambu kati kuidishi. Enu kwetanyi usei kupanda kan kaji. Nano pakachipen anchune nene. Ukuchwisha kule pishi momu wende. Anchi kikuchwishanya kusali camp. Mulo wakronen rayo mikwa. Tala insalambei mwikudina. Kiyi kuchimangap. Mwant Salomon muwantu wendu waons kajala mudi salam ei. Anchi nzamb. Wajik leli masukma muyir makat kosha wa anch kwa chan. Zambu kupanda kes kuden anch ritir camp. Kuesh nak riti. Anch riti rei khidmuda rubut ramutard ukwelany mutond udakwa. Vumbuk uyauki kunu mkarung wa uyukuzil. Chawons kekezi kuikali yom ya kuchwala antu kuiti pakwezi rihindi kudukuleta yom yine tifandin kumukas muntu wino udiyar mwishi amujibulu mukarungu kupandakan kumulik ajip ana kempa imuiti ovu wantu wanzambu udmudik ufana ken mud rubut ramutar muntu warinona warukun muchirchend Pirakula rikal mutondu jim. Chada tujil achunga yinswali yao kumiti yende. Nichap na wamp yomiki kimbila ikulon. Of mulon wa kudilanye nikuna pamwini nikulambushita. Inu mwambu yimp. Anthu akashi kakweta kuswiri kwa mwing'anga muyeji ndi kumukimba. Kineza kutazuka atentamina mulon wa kuikara munu bwati pakwezi mulon wa akaiti. Chule jap jinsang jawantu wanzam. Chule jap kan. Kangal kov wom en kachisaka kem tatu kwenu sangeri ukwinkishanyi watu wende landishanyi yomu kwetanya fala ijanga nanyi kuda kujenje ridekanyi yipa uyeni mwiwura mulo mwinu mwa mapiti men makushadika pubwati kwini kwa mwizi kakukisha kwiyi apu musu kumasheshe mulongo kuda mapiti meyi kwa wiyi kuda momweyi. Mbandi mayejimei mapwakali. Talanyi wapandikale chilayang mwawi chilayakam ezu talanyi. Atu kwen muleji. Mifi 18 yamar zamba kuyukish muleji. Vijan tukud machuk msambar mamidimu. Ez ni kok kampa kachpa machuk minam. Pakwezi kangal kwedi chukuda kwishwedish. Oh, eni mubab. Ok, endi chukuda kwishwedish. Ukati kuchwala nkuda nikuna angom ni ayimbu. Bando udwadishi kuda Abraham. Satano mukasakali mifdi kumchinana. Ovcha yip kumshuburil dichu kuda kwishwedisha. Muleji muwa misali nchik chakwel nikalani chmuom wa chikuku mulon wa kwingedinanya antu muwa kwikil muwa chinzamba mwinene ei wijijil na wa kangal kusal utanji kangal wajiban kangal umtwambil mukweni makashu limistat kweni makwe dokal usandu wam yijil ni lamin na wam kushadin kan chom chumwin chakusal dandi safu ikweta angena kujenje. Ei kezi kwikani mapiti mwiwuru. Chad ez inonjula. Pakwezi tud in kulandish. Chad ampich. Chikasken kudam pich kwanda mu wantu wanzam. Mwawi chikasken kudam pich kwanda mu win wanto. Pakamel kushut mudipa ndiando. Achi dimwam na lelu kutisha kupana. Yomi kaskena kudantu izin kudnizam. Chad kwisler kuda. Wantu wanzam. Wantu wanzam kiukweza pumuta pokutisha kuumana. Kwikiru keza kulonda. Talanyi. Udpanap. Udkwa. Mulon wantu wanzam udpakachi pen. Chiru chikezi kakushikanyi. Chikezi anya kakimbanyi kumandichu kudamwana muntu. Pakwezi kumananya. Mulondichu kudiani tikezi kwikali muda ya mula ilai. Ukata kusutu mwiwuri. Odokali mutambu mwi. Jatu mutambu kwao. Pakwechi findini bil aman mar amuliku dantu. Pakwechi wapindi uni diva kufa kupanda kan kadizwe kem kayijilei. Aru anzam ni antavuda kimba kumani yomei pakwezi kaimanap. Asota kutesh pakwezi kaitesha apu bwati. Of tusalanchik. Of afundinchik mchijil. Of uchovinchik. Ukezi kamukachimwa zambu wei. Ni mchimwei wa onzo. Ni mpimwei wa onzo. Ni usuwei wa onzo. Ni chimana mei kand. Mukata kand mukwen mudu muikatina amuine. Woyinka nichi. Salmuamu wawi kupanda. Of mukwa chuin nani? Amasala ya bwat. Inka isara. Muntu mwiodokala ku Yerusalemu kuya ku Yeriko. Ampompola mkwatang. Amwambuka yom, amubul, amusha, ukatukuleng mok. Mwin kupeshu mwi, washuta mwijili yinya. Pamumana muntu wino ulele, ndi wasengwila kunsu. Kweza kan mwin levi umwi, ndiyo mseja pifimp, pamutala, chani yen kuyang. Pakwezi mwin Samaria, niyen wasuta, chamumana muntu wino, wamovilari nakashi. Wamsheje na pifimp, wampanmanyi pa itati, wamwichila mara mavinyo, wamkasapi, wamusenda pa namwende, wamutwala ku chikumu cha yenyu. Chikwa cha pamanchi, muni Samaria, wamwingisha mwini chikumu cha yenyu falanjati, ni wamleja kanda anchi falan, ja kufuzi ja shuti, nikezi ka kufuzi pa nikuchirika. Pakachi pa anchu ina ya sachu, ovunanu wadi mukwao, wakinu muntu wabulao. Wamon vilari. Ya, chari salmuam. Ha. Likanyi an kanchi eza kundam, kangalo ikange shanyi. Mulon watu wanzambu, udwa antu mudinai. Nakule janyi chakini. Mutu mwawons, wakari kuzini, kuwantu wanzambu, mundu mwan kanchi, kakezi kandamap. Muntu kwaka mwan kanchi wino, mulon wa mam. Wangaka lam, ukuingaka, umwaka wantuma. Mulong, ukuikepisha, ukezi kuikal mujim. Yesu ku Nazareti wa switilankwa. Oh. Yes. Oh. Yes. Oh. Mwana David, ngovila kwa mbokuri. Ovusotini kusadiniki. Nikimbini mani kandi to. Man katat. Retire kokal. Na man kal. Na man kal kan. Mwawi na man kal. Oh. Padinga Yesu nikuya ku Yerusalemu. Antweza kumusankana. Awonsha kimba kuijik njili ya dipandishi. Nikuteshi milon ya wantu wanzamu. Chakini kamunchwa mu prophet. Wakuleji pandisha kwa mboko. What? Tupandisha. Samba tunkwe. Mwantu, ituleja injili. Avude asambisha kumuitiji mudi mwantu. Mwini kulambwisha itali umwingi, Zakeo, wa mu Yeriko, wakimba kamu kumumani Yesu, wakanda makwiwiri kwa mutondo cha kweli. Mwini kulambwisha itali. Ikali piwuri pa ruvudili rangu. Zakeo, shirikishwa, lelu no, chifangini kushikol kwe. Kolkwam? Iki kuya ikusal kolkwe. Zakeo mutapikwa mwishikanga Yesu. Tal. Nikupan. Chikong cha yom yam kuda tuzwenje. Chad kand anchi na mudimba muntu nashila mukali kuchirishi chupam tunyi kushuka. Nitina ovni latin mwin kulambu ishita kuchirish kasken. Dipande dashika muchikum chinechi. Mulo muntu ino uniende uri mwana wa Abraham. Mwana muntu weza nikupandisha ashadikina. Teshanyi. Twila ku Yerusalemu. Yaosha funda wa prophet mulo mwana muntu ikezi kasadiki. Akezi kampanu mumakasima yin mangandi. Akezi kamusipe. Akezi kamuli misele, kumusala, kumuchilimati, kumujipe. Chadi chula kasatu. Akezi kavumbuka. Yesu chapuisha kulondwa yakam ku Yerusalemu. Wakati kwa kamancha kumujipe mulongo wa itilia antu, Yesu waya ku Yerusalemu. Antu avudi ova musangare, amwaka kan mudi mwantu. Ileje aninet. Nakuleja nchakini ancha ninet. Mayal makez kupaz maju kushuti. Chisam katu nuyash komwat. Yes pashikapi shipi Yerusalem. Wamanwul, Wadila. Antikam. Waduijan yom ikata kulet chisam pokwezi katata kujinjinanya ikala. Machukumezina akankunyinen. Akezi kakunyimburikanya ul mitambo ya awons muno kumeshanyimara. Ni akezi kajipkam yom ya awons. Ana akezi kajip. Nika keska kushila pdiyal ap dimwi munoki wonga inanga pkwei chipshinzam cha kwendi nangai. Chikumbu cha nzampu Yerusalemu chadi apkan chikumbu cha malembili bwati. Katan, Msamban, Sambwad, Chinan, Liv, Dikin. Makumani umwi, makumani yad, makumani isat. Afundil, chikum cham chikez kwika chikum chamalembil. Eno chisaranka kwika manda mais. Wim kudana mam, wim kan, wim kan. Dashkana chula, dashkana chula. Amakuru pinin kupesh adi kukim mutapa kumushi Yesu mulong anf adi mukunkwat chad mudmwan Antinovil na wamp antovuda mtambwil mudmwantu wao Mwant. Mwantu ayini kuitoli ijinini utanji fameni kaliyombi yinei akati kwezi atumba aya antu aivrameni kama. Kanga luidi mbanyi bwati kushikani kwendi kukati kukanda mpichuku ni pichuku ni antu amukatini kanda. Mwawuyi wudi mwantu nikulejini kama antu kudi kandi yombi akadi kurumburika mumomu wamu yikutadina nene. Ulonde ni yakini. Tumwala keshanyi mwini Galileo. Chisu chawonsu Yesu chayelanga ya makurumpi in kupeshi aleji anchi in rubab kumesi kuishikani kwa Yesu kwa kandama ni kumukisi kwa kandama ni kwawe anchu adi ni kwelanga amukisa kamu ni akimba amutapwa kumuji muchikumbu cha Nzambi Yesu wamana mwadi amufuka zwenji jikepin wala ambula mfalanji kem ukusuti spinap na kulejanka lena onso mwada mufu wino okazwenji wapanka kusutantu awonso mulonga antokwa wapesa yomi akada uniti kuswiri pakwezi ndi muzwenji wendi waleta yawonso yadinga initi mulonga kula mwamwendi uchuleja nurushwanani usadinang yomi yine ovunani ukwintina ushu nikukwakulani chipula uso kubabatisha ovye wanu wababatisani usu wanani wanzamba antu antu Mwakul nchik. Anchi twamwakul anchi ni ushwa wa Nzambi ulo wake wamwitijanya pa Yohana. Anchi twamwakul anchi ni ushwa anchu awosho akizi kutwasi mayali ishi awosho anchi Yohana wadi mprofeti. Etu kichwija nani wamuchumina ni yamkini kukulejanya nani wingishina wingi usho. Kwadi muntu mwi wadi ni chiri chani cha vinyi. Wovijana nao antu muno kumulamini. Chadi wa yamu wenyi mulembe. Pichesika chirun cha kupol mabuja. Ndiwo mchuma msuku wende. Cha kweli amutambui chikunke cha yom yadi mao. Pakweza antu ina amubula amuchirisi makasima mwamu. Wachuma msuku mkwa wakati. Au ya mkwata ambulukandi amusal amuchirisi makasima mwamu. Chandiwe ichumi na muntu akasatu. Pakwezi awi amutapola. Amopati. Mwinchi watonga anchi. Ovi nukusali nchike. Nikuichumi mwana amu unikatina. Awi ya kumulimishika amu. Inkula mtiricha muma nao anunga nijana. Ndi mwana chad kanswan. Tumujipanyi chakwelu winswan wino wikali kudechu. Utuleja kandi mwana. Awi ya mbudisha Paul. Chada mujipan. Of mwini chiri ukezi kaisali inikula mchiri chani nchiki. Ndi ukezi ka Egypt ina antwai nikupani kula mchiri kudanchwa kwao. Di jine dirumburkina anchiki. Di ya ladikau in kuchung. Diawi dikala kaldijim. Muntu mawonsu keza kuwila ukezi kamakok. Antikandi yal dinne da mwil muntu. Di ukezi kamakok wikarufufut. Muleji, yulondina ni kuleja ni tentamini. Ulondini kwa kadi kasola kanyi pakachi pa antu. Pakwezu kati kuleja ni chakin yomi sota inzambi. Kuleja, ovetu tukutrish kufutita diamant kaisara ugis anchi bwate. Baba mwant mupit. Ileja bilur fala rumui. Of chief ni dizin dapi dianan. Kaisar! Chawi mwinkan Kaisar. Yomi daya Kaisar. Ni azam mwinkan zam. Kwa kulanchi yomi ile. Dichu kuda Pasca de shikapishim. Musambo mikati ya kachivishi. Yesu mutuma Pita nendi Yohana kuya kuridiek mutapo musambo wa Pasaka. Na nishira ken na kashkuda nen pasa ko kuruchwa kumanmar. Chawina kulejanyi. Kini kudap msambu wino jat chukudam muwantu wanzambu. Yukwei mwanti zambu wami. Mwantu wadikanda awonso. Ukata kujisumar kuvinho. Tambula nyomi inei, niangan janani. Chakin nakule jani, kinikeza kuna mar minam, jat wantu wazampu kushika. Yukwei mwanti zambu wami. Mwantu adikanda awonso. Ukata kudosu mukati mudivi. Wino wodi mujimbu wamu wapana kud en. Sala imwamu kwa kuimvurika. Rupas riner mansuk masu mulon wa mashmajang mulon wa mam. Talany muntu kuinchungana chudnend kumesi kwino. Mwana muntu keskafa mudu marije kaizam. Pakwezi kuri muntu kumchungana. Ikitwishikana ni tongina tikaskena. Uchuleja dishindian mwant. Mukurum pakachpeni kala mudmar mkamp. Win kutakel ikala mud kashala pol. Ov nanu pandake nam kujimbe. Ushicha kumese. Anch ukata kumuletini yakuda. Mwawi uda kumese. Chawi nid pakachpen mud kashala pol. Enwa menanyi marpa mwini ya mama. Nokuishanyi ulabo kuyikeli. Murtatu kumwangishai am. Ukezi kadani ni yamu wantu wam. Ukezi kashakamanyi pamatand makuyikeli michidi ya Israeli. Pekir muntu amachung. Simon tesh. Satani ukiminanyi ena ons muno wakozanyi. Ukimin kwa uril awamp ni ayimp. Mudumbut ni papal. Pakwezi nakule mdina chakwel kangal washari shiriti. Char kaskeshana makwei pikuchirka kud am. Nsale jam. Mulonwe yei niti kuya murukan. Nikufa chini yei. Pita nakulesh kam. Kwezi kanchun kapampu kasachu. Ni chikalambolo kwezi katende. Bila kuchumanganya kwa kanfalansa puisapati iko burenanganya. Twaburena pchoma pchumwe. Pakwezi katati ya onsu kwetanya sendanya. Lani sanchubwik, landa jimpak, jamusamun. Nakule janyi. Afundini mulongo wa mam, achakeska mchindini pamwi nao in chisum. Yomi fundi nao mulongo wa mam, ikeska sadik. Sale jam. Talikwe jimpak jad. Kowani nikal. Cha chisek cha yin kupesha jim. Cha shaka takuns kuridiek mutapa kumuji PS. Satan wanda mamud Judas Iskariot mwin kuilejwa Yesu. Ndiwa salama krum pamwini in kupesh ajim mulongo kumuji PS. Cha Yesu wadiokala mu Yerusalem waya pamukandwa Olivers mulongo kulembili. Lembila ncha kwel kangal wo wanyi muyoziu. Yudas Iskariot wamuchunga na Yesu machunga. Mulongo wa mfalama kumasaka. Yesu wari wijanje. Chifu cha kufa. Mulongo itili angu. Chad ni kwezi mao. Ndiwa ya nikulembili. Tatuku. Anchu sotini. Jesus kulemp ni yamru passer. Risadik. Rukatrei kangal raman. Chari mwangeli umwe wa shirika mwiwuru mulongo kumukasikeshi. Ni maswereri majamu. Moud manas mamash panch. Muno wakulelanya. Lankanyi. Lembi lai mulon kangalwo wanyi muyoziu. Judas. Ofukwini kususo kwa huyu mpana kanichi mwana muntu. Mwana chukwe chimpa chichecha msamuni. Katatu mkwata. Kopakani, kowani nikali. Chilaya. Wezanga nkwinkwati niji mpak nikubulu mulu mwishi. Machuku maosh na dinen muchukum chanzambe kwikili kwinkwati bwati. Chinech chili chisu chende. Cha wusu wa mididim. Mkwata. Ula na wa. Amasala ya mkwata amfala mudibu amuzengola nikumsi. Tala nkabu ipo mwanti. Tuleja kushuta chali. Ukimbi nikuchipandishi mwanti. Ukimbi nikuchipandishi. Muntu wino namumanani Yesu. Mbande amkinikwija. Na imana pa mwingi. Ei, tuchala pole. Tel katatu ikalkalmud et. Ni ei wadnen. Wat kwam? Muntu wadikampa mwini Yesu. Niyen mwini Galali. Oh, dokal pinap. Oh, kinisa piyon mulondelang. Yesu akarumuka wamutalipita. Chawipita wavurika mazu mamuleja kudinsa anchi. Ukwinchu nlelu uno chupampu satu kuruchu kwa chinkalambol kuteni. Nsalejam. Nakwelembele. Sal yom ukutwisa kusal kulondul kuzimba kwaranda ken rey. Hey! Weili kisina atatu kwetu. Pasalawu wintombozi kudisu dey. Hey! Wazimana mulong wa awi. Pakwezi kawaizi papa bwat. Pakwezi mulong warakat. Rey kudawi. Mulong wa masuk may waili sinang. Ichileje nanyi kubudina. Leje nchad nanyi kukula. Ima nanyi. Nilondi ima nanyi. Mutwalanyi kwa makoro. Tuyang. Chisaki cha amakurumpu inkupeshi ashakata mulong wa kumuteshi Yesu. Tuleja of yei Masia. Anchi na londap. Kikwitijanya pukwen. Anchi na kuipulanya ukwakulanya pukwen. Kudwal katatu mwana muntu kezi kashakam kuchikasi chakatatu chanzambu tumbila. Ovei wudi. Mwana nzambi. Mwa wilondina. Ovinanyu munchina usu wino. Ufil nichi. Etwa won stof kalmash malonda ikal. Tumtwalanyi kwa Pilate. Mwawi tumtwalanyi. Dokal. Amutwala Yesu kurutu kwa Ponsi Pilato. Mwantu mujimu wa anta awonsha in Rome. Wapampakali mechul ya anju padikurusi. Yomik ukimbinanya pina budidi mwam. Muntu wino ukatikulet kamvunda mpaka chipaisaki yetu. Waitombu ishanga antu muchiku cha chikumbu cha nzangu. Muntu wino akezi kamusani. Findini kumbabeshka. Kinimena mulong wa kumfish. Mulong apu mwi. Ukwet mulong ukatkuile jantu kufutita dia mwantu. Chadu katkufa mukananchi masia. Mwantu mwanta. Mwanta. Ov ud mwantu wa in yude. Yeyo londa mukala. Wasambishina Mugalilia katatu washikali kandi kuno. Mugalilaya. Of mutwino ud mwin Galilaya. Kom mwam. Chifanyidine Herod kutal milion ine. Uchidbil ku Yerusalem kimwawiyepe. Mutwalanyi kwa Herod. Muntu wichingesi nkwikal nanyi. Ova nayo tazana chinkwilejei. Antovu de katkulonda chukatkusalilai. Inside lap chimwin. Mwin mangand. Ukatkuile jant kubwambul. Chad ukatkufa mukan. Antumanta. Muntu wino. Mwante. Mwin mangand. Mubulai kamunakashi. Mutwala kwa Pilato. Mulon wino mtadi chingdi. Muntu wino kasalanga pchom apchumwi. Chifanyidini kwa kumubulu mfimu, chad kumulikisha kwenu. Pachisu chawonfu cha musambu wa pasa tukati kukwiti kuchulikishina muntu mwingi warukani. Chad komb mulikisha Barabas. Mwawi. Komb ship muntu. Mwawi chulikishina Barabas. Yey, kubula mfimu. Ikuchingeri na Pilato. Ndi Yesu. Ovumulongo wako murenishanya mwamu. Mulikani Masia. Kasalanga peni chom. Zambulain. Anchwa danda mena kubariki mavipiur ni kuitancha mupampa padikurusi. Chad Pilato witi ya kumusali Yesu mudi mwitao. Ndiwo mulikisha Barnabas wada morikani mulongo wa kufundangeshi ni mulongo wa kujipana. Chawi wo mupana Yesu mumakasi mao chakweli amupampa dikurusi. Kwinyim! Tokalanye! Kanga kumsesin kwat! Yan kwinyim! Kwinyim! Sezan kulem! Nibachikanye! Chirikanye! Edokal kwan! Nikeke ye! Iman! Ove! Ei, Woodnine! Simon wa Seren. Eis kunoko. Kachulai mosh! Ei, Sen! Ei, Pai! Kwinyim! Kudil mulongwe ye insalejet nang yom e nang nang salejam. Ambanda mu Yerusalem kanwa ndilanye idilanye yinen ni anen ovancha saliom mutapuino kumutondo talele inler mutondo minanga. Zamba kukwash. Kukulembili mulongwe ye. Mau. Es no, es ya mau. Mau. Ya mau. Ya mau, ya mau. Mau. Ya mau, ya mau. Yang. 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 Yang kadat. Yang fabes. Salmão! Hey, take Muton. Doshan Moj. Tatu kuilikishina. Kisha kwa hiyo miselnao. Wadini kupandisha akwao. Ipandisha amwinende. Mwawi anchuri Kristu Masihi. Ipandisha amwinende. Chad shiri kudikurus. Chule jab chila iche chumui. Chawi amupampa Yesu kumutondo chikakena pakachi pa ijadi chakweli om yawo shelondao a prophet pakur. Yasadika. Talan kabwiko wa mwana. Wayukalkwei ewatishkal yomi kuksalanich. Piuru padikuru sigenda funda anchi wino uli mwantu wa indi Yuda. Ipandisha bil anchi uli mwantu wa indi Yuda. Ki Udab Masi Ipandisha Nutupandisha Etu Ofki mwovila mzambu om Ndi amfishinich Mud ey Pakwezi kasela pchom chiyembe. Yesu, mfrika, piukeza kwezi mudmwanta. Nakushila mukali. Ilero no uikal mu paradiso. Ni yama. Muteni wadi mpakachi. Milimu ya kurika. Mwingandi jet ni muteni wa Isaku. Pashili wadinga uliminao mu temple wapuka pakachi. Tatuko. Mumakasmei. Natekali. Mwikuamu. Mukurumpu wa masalai chama na yom yasuta wamushimana nzambi anchi. Atumba kwendi nzambi. Chakin kam muncho wadu yingi lang. Yosef muntu tentamina umwi wa akala nsambu. Kiti ya pisali ya akwao. Pilato mwitija kusendi mujimbo wa Yesu mulongo kumuji kurutu kwa Sabato. Tulikishinanyeko tulonjili mujimbo wansalejetu. Ulonga ai mwana wezanya sabato chad kasambishai. Pamanchi na kashitichi ya sabato ambande ya kuinzai ni chimanyi maresi maridie kao. Awi atana diyala dibumbura lankali chadi awi anda mamukachi akwezi kaumba na mujimbo wa Yesu. Of mulongo wako mukimbinanya mwom pakachi paafu wavumbuka nkal udumom vurkanyi malondai kugala liyanchi akumpani mwana muntu mumakasi maini yitili akezika mpampa di kurus chadu kuvumbuk dichi kudakasatu. Twanga man mwada kwao muzimbwa mwana muzimbwa shadik mutapwiki chad antu adi abudika angel akat kulai mudi muten chad alonda of mulongwa kukimbu mom pakachipa afwe chakin kam mwawi chakin kam yanganyu katalanyi nzayidi ya mwamu nsalejetu mwikili chakini kam Simon sulondini yakini. Yesu waiburkina in kuileji adi azala ni achirika kudia kwao. Chakini seleje twavumbukini Simon wa mumende twamujikanga kandi mwinjili pawumbulai mukati pawu twamujingu nalele kwemausi Yesu ashikako wayakukandi. Chisam chikalne. Of muno wakusalmwa of muno wakwijejek mumichimien talany makasni mendma inshinshkany yamkam nkwantany charuitiyany mwiko ukweta kumujimbu ni mafupa muda am yawons ei na nkukulejanganya panada pakachipeni yom yaw shafunda pure pamam muijili ya Moses a prophet ni kusan ya di fandi ni kushika yawi ifundi nawo masia wafanya kuman mar ni kuvumbu kumachi kumasaku chad mudijindende chifandi ni kulejan kumichidi yawo karumuk ni dilkishindi ya iti samshina Yerusalem eundanya chuman ayom yinei amni keska kuwanishinanyi kushilam kwanza mtatu pakwezi chingelanyi mu Yerusalem kushik dichik mwi kwanza kushirkinanya. Nzamba kuyukishanya kulamanyi. Angenkishin kaula bwawons muyurni pansa. Yangai kudantswa michili yawons uibabatizai mudiji ndia tatu kundia mwana nidia mwiku kutumbila. Ile jai kuzir ku yawons yana kulejanganya. Kuikala inen machukumawons jat nikushuden kwa manganda. Amina. Mwinzai mwateka mujimbo wa Yesu mwadi apchomu. Kushutu kwa machiku masatu makumujipi Yesu ndi udimomu. Ukimbini kwanda mumomu wei. Yesu walonda anchi. Nili kuvumbuka ni momu. Ukwingitisha, ukwikala momu, apa anchi wafapinchika. Mifu kuna mkwadi Yesu takali. Udiokali kuvumbu kwa Yesu, udimomu machiku maonshi. Mwingandi awa shukwikili muntu, ukweta dikandi ni ulabu, mudi wa Yesu. Anchu ajima yirungu ya onshi, amekana chadi ashutkanda. Anti, in manangu, in kutong, in kusalijok yom yijim, in kuilej yom yanzam. Pakwezi Yesu wudi kwend mom chikupu ni chikupu. Udi muntu sharijadina ni anchu awonshi. Udi amwinend mukuvadi kwend. Biblia kulejin anchi. Wavadika kudiokali mwimbandu wakadi kuijika ikunji. Utazku nao anchi Maria. Udiamu inend kumazu maletangai kudianchu. Yesu upanirukat dilikshin numo musu kudiawi amutambwila mudi mupandishi ninsalejao. Muntu mwawonshu kumwaka ukati kumwinku ukashi niruchinge jirushu nimutapusu wa wunju. Udipirend mukufa kwende katati mifuna ntwadi nzambe sakatan wa yawonshu wamutuma mwanende kapoka Yesu. Wofa pandondi yeku, mulongo wa kudoshitili yeku. Udiamu ineri mukuvumbu kwende, kushitu kwa machiku masaku. Yesu wapandika na amurufu, wikala momi. Kuvadik, shaku, kufa, ni kuvumbuka kwa Yesu. Yidijingidij, yimekeshinang anchi chakini kamu Yesu udi mwana anzamu. Ndi mupandishi wa anchu awonshu. Yesu udi momi, ile lusoteli kushakamnei, katati kukulikishinitili yei, yukukwinkishi momu wa chikupu. Ulondil anchi. Ezanyi kudamu, enawonshu kwetanya isend ilimina. Chad am ni kukwambulanya. Am yam jil. Uyakini ni momu. Kwikili muntu kukisha. Kushikwa tatu pakadu kushutumda. Bible ulondilanshi. Awonshu asadina yitili. Kadi apumuyaji wa nzambe. Ulondili kanda. Difute yitili rufa. Pakwezi chari cha nzambe. Chidi momu wa chikupu. Mu Kristo Yesu salejeko. Chafa Yesu pandondi ya muntu, wofuta di bazi da itili yei. Uchingedini kwandam umomu wei. Nimi kuchisi, nikati kukokala. Anchi muntu wateshi difu damu. Wazuli kuchisi, amni kwandam kol kwende. Pakuijikuru trend dilikshindend, ni pakutambili momu wa chikupu. Chifandini kofu ni kuitijiri yindi. Rakurumburu kwei, kuitijanchi rufra Yesu. Rafutikali dibazi dia wonshu. Chad ei mukata Yesu nikumuzini. Anchi rawiru sota ramuchimuwei ukwishi kulembili nzamba muriti. Ni Yesu kwanda mumomu wei. Teshi bil malembil am nsale jam Yesu nikwet kuswir kwei wajikit pakufang padikurus mulong waitiliam na kwa zurikal chis cha mwomu wam chad na kwak mud mupandish ni nsale jam ikal muleji wa mwomu wam isela mud usotila. Amen. Anch malembil mina malejen rusotra muchimuwei ukwish kulembil kurut kwa nzam katat pandon kiudia. En shirkinanyam mulong ni mulong unikulonda. Nsale jam Yesu nikwet kusir kwei wajikit pakufa padikurus mulong wa itiliam. Na kwa zurilkachis cha momu wam chad na kwa kalmud mupandish ni nsale jam ikal muleji wa momu wam nsalamud usotila. Amen. Mulong wa muiti ijikal nsale jetu Yesu kwanda mumomu wei ijikanji wanda mkal mumomu wei kulonjul kushila mkwende itilie yawonsh ailikishinkal wikal kal mwana nzam chad katati ijikanji ukwetu momu wa chikupu chad katat anch usotil kuijik mom udia sens ud mokanai Yes ukwish kuijik mwinjila malembili ukuijik risotrend ruwan piur pa mom wei mwinjila mikand ya mubibi nimukwamba mkandi ni anchwa kwao amukatina ni amulonjila Yesu vuriku kan kwend kwa kuchongoji Nikezika kulikanya pubwati, nikezika kujibulanya pubwati, ijikanya anchi, nikezika kuikanie nenu machikumao nshijati, nikushudieni kwa mangana.